Depok kumar bora aphan kokthat nangji pusi college student atum pen kehang padopon. Depok kumar bora karbipi second year ningkan kret choksi student aphan cholang remdet ajo daithor government model college student atum pen patir pi ponsi rally for justice unity and peace pu athepi and ponsi rally ajai mek kedeng pon. Sonsi kedam tang aru achikloni phai Chris Yarni lakhain ko eratrok Duarbaguri MSc constituency under Daithor Government Model College Principal Depok Kumar Bura second years Ningkan Kretroksi student kar BP aphan cholang remdet aputhak Daithor Government Model College student aphan patir pi ponsi toar pi rally ajai mek kedeng pon. Bangso Rally for Justice, Unity and Peace Rally along Kachitong Dun Lake Duarbaguri KSU Head Branch Bokakhat KSA Golaghat KSA Daithor Areas Women Student Anparata Student Atumpen Chenglok Penangan Aradatum Chetong Dunsi Bangso Rally Ajai Mek Ing Samjin Pen Pachun Pon La Bangso Rally Kedam Lake Daithor Government Model College Pen Daithor Main Town an Lapen ke Daithor Entry Tax Get an Labangso Rally for Justice Unity and Peace Rally Kedam Nangkok ke Daithor Government Model College Principal Dr. Depok Kumar Bora Lapuson Karbi Piaphan Kacholang Remdet Ajok Nilitum Kroy Thek Lake Lifetime si Jail Pen Jogjedet Nangpu Lapen Phasi Pivek Nangji Pusi Kehang Mati Diman Ponlo Lapen ke Principal Arpupen Sitame Pasun Ponangji Puta Kehang Padopon 2 Jongsi Lanon Silent Mati Ingsamjin Pen Kachesong Pon Bom Pen Justice Mati Ahokakang Sai Pipe Pulote Violence Pen Sitame Chesong Pon Angkok Puta Daithor Government Model College Union Atumpen Ningjepon Tangte ang ton alam the alang litum kaning jepon alam the penle nonang ton pen arjupon sinang rong tike penil tuma pherang ke harson rong hang report public TV Karbiang Long isi sexual assault labang isi non bailable offense ladak non nilitum Daithor hawar along government model college principal Dr. Depok Kumar Bora alangli kedam tangapor ningkani sita sosial alangli nut amithang student amat pening se alangli HS second year asar lang kede chadi bom lang alangli inut la so pi phan alangli make lang no kasukle malong abang kanilitum pinda kacetong kadogo tame so dak pen pinrem pon alang lipan lapan labang so long kani tum chedon dun thekte so tagali si alang lipan non kang sai bom son thak si kadowe arona tang kadowe non bang ke ilitum kachini si ong no na se arona tang ateng alang lipan insai ponang po lapen non amat boleh kali istami alang lipan abang ke labang so college ke heloi gwing no nilitum hin pen kadimana bang ke alang lipan abang la soar pu la so aboreng pupua eson sonalong pena bang kini tumahin ben make remove nang po kopia porlo pulo tangte pini ladak isi jongram lote the government model college Daithor a principal lo alang li a principal amat si alang li amethang a student aphanjong se la son cheklem thek lo pulo tangte bang aphan ga alang li lang plot la son se alang li amethang a power che misuse bomb non kedam tang por misuse bomb son
tak taxi mo ke wang dia porta jong se alang lipan la son la so aja kong alang lipan pi to det lo pulo tang te anso se misuse tu po athema non labang so incident ke klang stame alang li labang so phan ke ther ke hap tan loksi ningkani system padami juilo e phong ni tip ni ani sini ni pu alam gali lake ko mane men technology ra ke pura alam ancho takali si non bang ke aningkan system la so phan la pusi akang ting along beng ver pada ni pan ke dom ke ther ke hap pen si son klempon bom si pinier ni an la puson si abirta ili tum long pon la si alang li pan jong si la bang so model college along ako puthot nang toy plot lo pula tang te la dak la bang so college men si tame ka six stack dok ko reputation si tame awadat po mo ka nya por bang ke la so college ka ching thur dikal si an so si nang jumbom pe muani sigara dake isi abhut bangla si plang det po ingram den po labuson si ako lang lipan yong si ladak pen kapre gadim le transfer pon fit pustami hala dakta methanar mi ke ngun e po muni son tak si la son monit inut munit puda muni alang li jon tu son la sona ve behavior ke do mate la sona mindset ke do muni ke mumu ta kengun ni lo potsi ladak he loving lo kapre gadim yong sa alang pan transfer pon det pe la puson ajak kong mate la puson power pi to det lo tang de hala dak sitame alang li ga choklem nam vek la sona kam ke la si ahok non ke jabom government pen mate sarkar pen iri tum phan kadogo we soarlu tum phan isi mesen slogan mate mesen initiative ke anpondu lamang ke beti bachao beti parhao tangte jongsi lapuson beti bachao beti parhao pa long jongsi lapuson criminal mindset mate lason animal mindset amuni phanjong si ako arpu pitu pen dak principle ladak puchut kali kapre ka di monong sa sita lason power pitulo pulotang te beti bachao beti parhao pa long so muni support dun lang ma ka support chot kali sila mangke lasoa slogan along lasoa motive along mangke alang like against dun government against dun tangte lason muni dum phan law and order hin pen lapen government hin bestame kopi kopia punishment si PG lapen kuan ang dengan selang lipan punishment PUNG labang lo ni tum kachini kang tung chot tagalisi alang lipan nong si pangkrewe pen iribuk pulotang te ladak bang ni tum pini ka song song taxi pini bang ni tum peace release ladak pen college pen bar si college long ani tum bang iglo alang lipan ka song pon lo kopia por ka song nang kok pulotang te alang li inudwer phan ni tum ka song panang ji kali ako alang li inudwer phan si ni tum ka song chot putakali pini alang li podat lo alang li person thought si mogewang ji prang jong si puson amunit la sona mindset amuni jong si ladak ili tu my environment long do bom lang pulutang te mo phi ke amso si ili tum pini alang li pholo mo next bang anang lingjir thai po ni lingjir thai po la sila hai bang ke ili tum chilang chari du nai la pen non pen kachire make ke do si ke me kachire make lo pulutang te ko son lo prevention is better than cure pu english pen gi pu do ko pia pot lo la ke Hodera pi hala pu penisi kecelang pen nason la pu kecepa me mute itiwet angkur pilong pen ku plang si war pitch gibi la si la puson dak taxi la so principal la pan stame angkur pen si pun plang si konani la pu wardam pitch si ame thang namat hadak pachekreng hak nang pu pusini tu mahin pen bangke demand kon lo athema la sona criminal mindset a principal tuma aphan jong si the son principal post pikon bom lo pulotang te mo prang ke bang ji future ke helloving lo a present lo amat si so usomara tum chido thek thek po la pu amat si virbom po virit khangyang po la sini tum akadiman ke la pu lan ver lo thangna ta kai lo la non ka choklem vek la pu son criminal mindset a principal la phan bang ke ayang li la bang so gorengang hoi pan staming than po nang po la pen dak ni tum government model college mate dai thor ke helloving lo alang li phan bang ke kapre ka dim stamela so profession la so power bang alang li phan parideng long le dat nang po pu bang si ni tu mahin pan stame demand pon lo lapen isi sexual assault lapen molestation labang so a case under long mangalang lipan stame bill stame long pon petet ngi athema la so offense la ke non bailable lapen alang lipan bill pen ke pajok je bang ke aron ateng mate law and order authority atum sitame ladak pajok pon petet nang pu pusin litu mahin pen bang ke demand pon chorolo tangte den akeso local MC and part division em Sorry, chatok sampine message ki pije sondu message ki pije mane alang lipan stame netum kachuningri abang chopali pon chopali binong no athema nitum madak duar bagori hawar mane dai thora hawar an chotakali duar bagori hawar pulotangte alang lipan an chotakali sin non bang duar bagori hawar chotakali karbiang long autonomous council IEM hisap pen alang lipan nitum dak pen chuningri pon lo je labang so meter ladak athema sar ilitum lake ilitum duar bagori aphan isi
kemesen institution la ke government model college la so government model college inut principal kamatha ke hino dak kamatha ke chok chedara join ni pan labang so college bang ke pavir kok long le dat nangji pusnang li pan stame chuning ri pon lo la sila bang so college ke pa mesen ji la pen idituma hawara long education environment ke pa messenger phan ke nang list me un an nang lihin pen ajur pipon pen labang so meter transparency la pen accountability along transparency ke pa doje phan bang nang li un an bori pon tha la pen ke phovek abang phia phan stame la pen hem tun atum phan stame nang lihin pen akang sai mesan akang sai na pipon iku pusang ani phan stame ning the pon pen chuning ri pon lo la media courting jirman choro mate kardom pajegla neli to pini lapuson amuluk ko kaching room nang ko kathege litum aingjir lapuson bangke Depok bora inura principal model college long lapuson od lang no nang chuklempi nang kilang red idlut ilitum karbiang long along alangli lapuson boreng war sai nang chuklempen alangli lapuson misbehave bangke ilitum kroin e athe non ke ili bong phan chot kalilo ili nong ili thang juno ke ilitum all karbiang long lo inuvet thage phoge systemic anong athang bangke lada college do koklo mate karbiang long si do koklo la se la puson sona muni ta phanke ilitum kitia ta hojo nang nei lapen aron atang ke ka la puson chelang le pin ben karbi te kang karbi lopu lailim ili bong phan justice palong vek nei bu bangke sarpi sarpu courting jir okol student bolam di chingrum perla thurlo nang apong ilitum bang ke lapuson ilitum han od lang no nang chuklem pen ikilang red ke ilitum na chichak nang ne la so ka chichak joy ilitum compromise dun det itik posi ilitum hala puan non ge ilitum han e beri kaklo kidam tanga kes namrata kes no nogol rong supilong la pen sumila rong hangpia kes bongsodum non an pining kan tini sari bosor pling etlo stamino an ilitum justice long lelang labilas lapuson na thak akes bangke paduik bernang ni lasi komane tangka suri si bang konane tangka la pujo enik choma ke claiming ri kado ka be karbiang anglong ke thik ding hona chuning ri lo athe ilitum nongno si gi juno lo ap ke paprang dun ji kali lo ilitum angke nongno si ekeban pirong lo la pu ilitum kachar lipunot paprang dun thek thelo lasi non ilitum la puson or lang no chini lor pendal me ilitum padonang le mithang saya ke chiklem re pu banganang ne lo lasta me amuluk anso si chipinang jelang anso si chipang tang thunang jelang justice long litik ta keli tumging tonang ni lapen kado kabe solang do karbiang long ara tumhan ana chuning ri lo okol ladake nilitum kajirunga munit det le lapuson ki thur pak ni bokali nali tum se tame nali se angtong chipi dunon lapuson son Depok bora phange phasi pivek ni kalite lifetime in prison labangani tum demand lo kado kabita nilitum kaprek ladak student huda student buchi pupe nitum KSA appointment chot kali ladak muhila tumdo ili korte injir tum kadok ka be chetong pen si pini lapana amuluk dolo kebang jilang tani tum asu ji song jilang justice song silong le polote mogeli tum jat kolong sitami thurnang kokpo lasi chuning ri lo non ki japon bom Dr. Tuliram Hong sar phansitame anangli labangso aghotona long nangli sitame imisenji phan labangso case long nangli sitame cherap chito dum bobusi pulo napen kado kabe karbiang long solang dora tum phansitame litum aingjir tum ki duk hektik lasi kaprek hain mesitame kachirap dunji phansi chuning ri lo ardam ke bang plan on ko chejeng buthak ka song slogan kehang buthak ni hinbat lamthi than pakot Prangsi kadom milimen thare mukrang be neli bisna pusi en bom lada kolhat ke se pen lasinili tum stami alangli phan pinrem lo alangli ke hai Depok bora principal aphan asinili tum alangli phan li tum ke makala pohen lo alangli phan phasi piwek nang po alangli non claim bom awareng ar sai tami alangli phan ing thanang po mel tum dak karbiang long alangli phan ili tum adima klong pek nang ni lapulo lapen tum dong si justice tong tik tang tum ka kita ji songwer ji lapen tum kolaghat kese pen tum ka case tame abang so ka song chun tik tang tum ka kita ji song verji lalo lapen tum ka chini lo alangli ko sonsi tum angjira phan ot lang no ke ther ke hapen ke klema aselangli phan ke tum ke justice tong na palang sin dam the inton nglo dal la bulhat kes bang alo na song tum pin tak pen ke bang khobak do
sini tum non ke bang jilang stame dong si ladak modal college alang li non benong si nang chun bang thap ni tum bang dekji ka tis stame Joksi aku justice long li kote kachisong anu si pang tang lang dong si justice long li tik tang tum anu si pang tang ni tum dang an deng nang ko pona sa stame ni tum ke ante ladak ka college long nang gedon teman bangke ladak tersalat nong do bangke to ko ante pinang ane student bangke kosun ka pheri suta to ko halang ni ante nang tum halang tum phanai tum ni ka thirun je bang ko ang tum herinang ni lang le phan alang li Depok bora ke alang li ke ladak ke tindu pina babe ala ke alang li ki ma college kali ma kalima alang li ke dak tindu pina babe alang li ke choklem chok chi pigol ase alang li phan ke alang li boreng war sa stame in than pet po alang li ke principal me claim nong lelo lalo abang ke justice tame long wek nang po lalo nas non ke bangji dak ka chori tum stame nang tum era ma thanang ne alang li phan boreng war sa kang thanji phan gen tum tame chingi than bom po la tum claim bom po an se pang nang stame lalo